Zoo, hmo no kuv rov qab siv sij hawm los nrog nej txhua tus sib tham txog kev ua neej thiab kev khwv noj khwv haus khwv nyiaj txiag no yom. Khwv nyiaj txiag no mas nws kuj muaj cov tias cấp bậc thiab yom. Tsis hais hauv công chức nhà nước, bệnh viện, nhà trường, yam hauj lwm công ty dab tsi los yeej muaj cov cấp bậc no huv si na. Peb los khwv noj khwv haus yog peb tsis xav txog tej no xwb, xav txog tej no mas nws kuj muaj cov cấp bậc thaum peb los khwv noj thiab khwv nyiaj txiag hauv peb lub cuab lub yig thiab hauv lub neej na yom. Nws muaj plaub cấp bậc na. Cấp bậc thib ib mas yog koj siv dag zog mus pab luag es luag mam li khaws nyiaj rau koj na, qhov no mas yog cấp bậc thib ib na. Cấp bậc thib ob mas yog koj pom tias koj xav muag ib yam dab tsi ne yom. Yog tias koj paub tias luag muaj ib yam dab tsi xav kom koj pab luag muag lossis koj tias koj xav nyam cov khoom ko los ces koj xav muag, koj yuav cov khoom ko los ces koj xav muag mus rau ib co tuab neeg tus nqi kom siab zog. Es li ntawd ces qhov no mas yog tias bán hàng na, cấp bậc thib ob mas yog bán hàng na yom. Bán hàng ces ua li ntawd koj thiaj li muaj sij hawm ntau zog los ua lwm yam thiab ne yom. Qhov no mas yog tias muag khoom na, qhov cấp bậc thib ob na. Qhov cấp bậc thib peb mas nws yog tias koj twb muaj ib qho kỹ năng riêng na yom. Yog koj yog ib tug tuab neeg piv txwv na, yog koj mus kawm, yog koj muaj kỹ năng na, yog koj muaj kỹ năng ntaus guitar na, koj muaj kỹ năng đánh đàn piano na, koj muaj kỹ năng hu nkauj na, ces koj mam mus qhia cov kỹ năng ko rau lwm tus, es lwm tus mam li them nyiaj rau koj. Es li ko mas yog cấp bậc thib peb na yom. Cấp bậc thib peb no mas nws, koj yuav tsum muaj ib qho tias kỹ năng riêng no, từ cơ bản mus txog chuyên sâu, mas ua li ko mas thaum koj qhia luag, luag thiaj ntseeg siab thiab paub tias koj muaj cov kiến thức no, luag thiaj kawm koj thiab koj thiaj li tư vấn rau chuyên sâu rau luag, luag thiaj li kawm tau ua tau mus tau siv tau hauv luag lub neej na. Ok, no no cấp bậc thib peb na. Cấp bậc thib plaub mas nws yog cấp bậc siab na. Cấp bậc no mas yog cov tuab neeg tias muaj nyiaj na, muaj nyiaj ces yuav ua li cas es lawv cov nyiaj ko thiaj li muaj ib los thiaj li cov nyiaj ko thiaj li pab rau lawv muaj ob na. Cấp bậc no mas nws hais tias muab cov nyiaj los ua hauj lwm, cov nyiaj ua hauj lwm ces cov nyiaj mam mus nrhiav tau cov nyiaj los ntxiv li ntawd lawm. Cov no mas yog lawv cov tias muaj nyiaj ntau na, muaj nyiaj ntau ces lawv tsuas muaj cov nyiaj no coj mus nqis peev xwb ces thaum no ces lawv nqis peev ib ces tau ob los, lawv nqis peev ob ces tau peb los. Li ntawd thiaj yog cấp bậc tias đầu tư thiab giao dịch tài chính no yom. Cov no mas yog cov cấp bậc siab os, cấp bậc thib plaub na yom. Ces nws muaj plaub yam na. Rov qab hais ntxiv tias tóm tắt dua na yog cấp bậc thib ib mas yog cov tias siv yus tus kheej, siv yus tej dag zog, yus tej sij hawm mus khwv nyiaj los. Cấp bậc thib ob yog tias yus muag ib yam khoom twg thiab khwv tau nyiaj rau los rau yus na. Cấp bậc thib peb mas yog yus muaj ib lub tswv yim twg, yus paub ib lub tswv yim twg zoo, yus paub tias lub tswv yim tau yuav hloov tau luag thiab pab tau luag khwv tau nyiaj thiab ces yus mam qhia lub tswv yim ko rau luag. No yog cấp bậc thib peb na yom. Cấp bậc thib plaub thaum no ces yus mus txog cấp bậc thib, thaum no mas yus mus txog cấp bậc thib plaub mas yus yog cov tuab neeg tias muaj nyiaj lawm na yom. Cov tuab neeg muaj nyiaj ces yus tsuas siv yus cov nyiaj mus ua hauj lwm rau yus. Thaum no mas yus tsuas paub nyob thiab paub noj xwb na. Ces thaum no ces yus cov nyiaj ua hauj lwm rau yus na, yus tsis mam ua hauj lwm na yom. Ok, yog nej leej twg tsis to taub qhov twg no los comment hauv qab no thiab na, los like thiab caum kuv thiab, muaj dab tsi los peb koom sib tham thiab es peb thiaj li muaj cov tswv yim los khwv noj khwv haus thiab cov tswv yim nyob saum online no, li ntawd peb thiaj li ua tau ua ke, peb thiaj li muaj zog na yom. Ib tug txhawb ib tug zog thiab yom. Nej los hais tias comment lossis los theo dõi kuv live na, ces muaj dab tsi xav noog comment hauv qab no ces kuv thiaj li siv sij hawm los ua cov video no los nrog peb tham thiab los qhia rau peb qhov twg kuv tsis paub los kuv los nug nej thiab qhov twg nej tsis paub nej los nug kuv es li ntawd peb thiaj li peb txoj kev ua noj ua haus thiab khwv nyiaj saum online lossis hauv peb lub neej thiaj li hloov pauv tau na.